Kardom, Adawa Birta Than Banglili Arun Lekthe, non Birtang Tonpen Arjik Tha. BJP East Karbing Long District Committee Atumpen Party Ponsi Dipu Gita Strom Lapen Nihangrong Ketialong Chiti Nipai Krep Horni Man Kedo India Prime Minister Narendra Modi Artaning Kantroksi Kep Kepling Arni along Pachatondon Si Kepang Thira Sai Kedeng. Kepang Thira Sai ke claim along Aluhia Man Pen MP Horan Singh Be BJP East Karbing Long District Committee Amai Pudhon Singh Teron Karbing Long Autonomous Council Ia Matum Roton Teron Amar Singh Tiso Lapen Program in charge Mrinoy Teron Natum Chitongdun Anpart ala Swajai make along BJYM East Karbing Long District Committee Mahila Morcha ST Morcha Lumajong Mandal Committee BJYM Lumajong Mandal Committee Atum Chitongdun Pusi BJYM Lumajong Mandal Committee Amai Pu Bisnu Tiso Pen Birtanang Pale Nilip constituency ke parlo lower tarapung sai taro arong along non kidobom pariwartara sarkar pen kapathua klam along ake joy pen bache klam pithega pot MP Horan Singh Bela pen CM Tuliram Rong hanga tuma phan tarapung sai taro arong arara tum pen kachero pajirpon Tarapung sai taro arong arara tum phan block pen job card la pen MGM rega scheme pen tak kaching thura mo long le pin lang puar julong si MP Horan Singh Be Karbing Long Autonomous Council CM Tuliram Rong hang la pen team Karbing Long Anparta BLCC chairman Vincent Rong hang la pen rat sai klem bang papura ya tum pen sai taro arong along kapathua na thu kapache hungjia phan ake joy pen kapathua klam along kapache klam pitikang ajok jasamet non council kachari bom along Karbing Long Autonomous Council CM Tuliram Rong hang MP Horan Singh Be la pen team Karbing Long atum phan tarapung rong rara tum pen kachero kapajira birta nang pale MP ake hai Horan Singh Be alang li phanta churo lo la pen alang li long kachirap dun team Karbing Long along kachari pona songja po ake hai CM Tuliram Rong hang phan ja semet churo parlo alang li tuma kera pen sipini ni tum ladak sai taro rong pathua klama bangke ni tum apa ake joy pen si rabang so JCB bangke ni tum hanang pilo asini tum arong isi ni tum ningarong lo alang li tum aphan ni tum angkung isi sini tum alang li phan ro rapelo la pen churo rapelo la sinona alang li tum along kachirap dun thu puthot ladang ni tum nilip ahawara long BLCC ake hai bin rong hang phanta me alang li phanta ja semet churo lo alang li tum aphan ni tum alang li tum bangke thoma phanta ni tum RJ pu bangke ni tum ladak tarpung long bangke bangbe penlang sita me alang litum akam pe ni tum phana ke claim pe pot ni tum kai ke pot alang litum han choro verji la pen ke bang ja poran sita me alang litum long sini tum sai taro rong isi bangke ni tum bangke ajata son sita me cherap dun thekpo Langmili bit forest asai hem adunga long chitini phai krep hiarni kang sampor phai phora chitim pen por phai troka por malam songjarong pia scooty hum Honda Dio ingbudet pusinil tum asai hem along birtanang pale Kangbudet Honda Dio scooty along registration certificate insurance paper la pen helmet hai huita Kangbudet scooty along sido lasi Kangbudet scooty number AS09E6550 Honda Dio scooty ke thek longa bangaling stala shop phone number along 6002639865 along kapachini jiaphan chuning ripon lapen ke thek longa bang aphan ningkang sampen tangka piponji pusi harohat baligawa maker Vidya Singh rong pia sopo songja rong pipen pachini pon Difu Gop College along men ka thablong wek nang jipu ka song ni trok an ke pleng hot Karbing Long Autonomous Council CEM Tuliram Rong hang pen RDP dun si Difu Gop College along ka song bom along klam along damsi kadok kaweta ka charli long ji lapen men thablong et popusi lamchak pitegang Difu Government College along Bang Pharot Trokatum Menchi Thaplong et nang Jilapen Art Stream, Commerce Stream, Science Stream along Additional Section nang Pinang Jipu DGCS US KSA Lapen Hamphang Songatum Pen Chitini Phai Sir Kep Ani Pen Chitini Phai Krep Ho Ani An Kachisong ni Chok Kichok Ani Ahod Karbing Long Autonomous Council CM Tuliram Rong Hang Pen Kachisong along Klam along Paledamsi Amen ka thaplong lelang atum anta men thaplong la popula pen ladak ka charli ji ning ke hang hia tum an ke Director Model College along ta Priyaji Globen men thapdun long pola pen Difu Government College Principal Dr. Nirab Kumar Sharma ke aning ke henopik abang pupina kapotsi Karbing Long Autonomous Council pen alamta arjuji pusi CM Tuliram Rong hang pen than pachini tekang charli student ke doan tum phan ni nang tum phanil tum Karbing Autonomous Council pen nang tum han dia nang hang bangke ni tum ta tong support nang ke claim pinang ya porlo sedala sawar sai nang tidak report ni tum handa nang dia dan no lapen ni tum ni ke claim play kali no ni limithang se claim no lapen non piniang bong order nang peli je phanili ani bang dala order phanili phone no lo lapen ni limithang se order admission ke long ya phan
awal saya pipon je phani lik tempon lasi nili kado ko khamta nili nang tum lo kachali take doan bang phu bang phe tum hanta ninga klong kana tum phan suri suri ka dom pajilo nang tum education right anu tinda do kachali nang yen hang lasi ako litung thur tak na so principal phan ke dak bi bidan nagi ethe alang li legal side dam juiti lasi person si education minister mata na putisar lo na tumi sen okil kiri theta okil pena rona teng na namde ma court dam juiblong te lake above court ke above law ke tumi dam ne angsong lo pen angsong ke lasi la jewan det si du chodola Pasal tengkan, ini asam komen kalau lokal le, makan kulitan. Sini order tangi ko, masih aku sikelong lian tapi so additional subject, additional class lah. Additional class mana tak ada kontrol lah penting. Science stream, commerce stream, dan arts stream. Lagi pun kami dah kan mission pulang ikan, pulang ya pasti asam komen kan order nanti. Laten kita kan mission jong si long liat tum punong se jam ming hang hi ko tum se jong si de thok model college kami ada ta movement painting ko nalo laten non Oktober cek lu pen ada ke admission ada dapat tajin CM tuliram rong hang pen kachi songa long klam long pale dam pen men kachi thap long lelang atum angno kado ka veta men che thap long et populam chak kipiti kanga pot KSA mepu Simeon Rongphar KSA Kongchon Bang Thang Sing Timong lapen DGCS US Kongchon Bang Songja Tiso atum pen Karbing Law Autonomous Council CM tuliram rong hang aphan akhiru pipon riti long the main section isi pe badangi po demand tum pedolo pinian ke nim tum trok ke choklo tame isi ni tum ning krong lama bangla puson halo pini dak Karbing Law CM ame thang wang masi dadak lam chak pitikang lo je pena bangke order pisi dadak ko anma admission ke long le tumhan science pen arts pen commerce tum admission lo tumhan ke dak admission ki joy pensi lapan thang a problem bi pen mensi admission pipo puni tum karjulong mana pot tum ningarong lo Hello, lasi para so teng blong te si ning charong me lam lo athi non COVID-19 apor hot ilitum hong chari damji puga adim da belo lasi jongsi penap angbong order release lo pong te nilitum bang ke alang liphan ke suri kardom pajirlo athe labang so bang thoropli students ku thot labang so a college long enrollment ke long tu lasi isi kopayalam athe alang litum non dak nitrok peng det pen alang tu dak nang kache songdun alang litum aniwang mata alang litum chitul nang chitudun bom asi alang litum nang kache tudun alang litum nang kache paduk dun ajoni pinili tum autonomous council no response dong do asi hala so response teng pensi nilitum mangta alang litum pen chingwai chingsai bom Karbing Law Autonomous Council pen itu response song lo nitum ningarong parpig lo ati jelang dam lo pute kado kawe yamat ke sop ta un labli si government college nong form nang apply lo alang tum kidun long je phan che alang anani sota dang che song phan an cho che pin pen bang lo tami pini ni tum ka che song ale je thek long lo je nitum CM sar si dak bang fruit me tum phan lam jak nang pipot ningarong parpig lo kasini lam thel alang li phan choro parpig lo je nitum Kimang abang, jitu nitum kadiman abang chunpo pusining thelo. Ada babirta bang la pon sikang ton paila domi thangme kurang thu